Oh, bravo, Bedros. Perey, va perey nêkono mi sara. Hanî yaşlı yo sebeno. Valla peki ma tu roşan yenî ma vanî ma zerdê. Zekîye, miletî toyî vatê Zekîye Beg tenikey zerdê yê estê. Erê. Narê wexto gedê yê to dî, keyney Îsmaîlî berd. Erê. Erê şe kewte şikte yê. Erê biraw 2 milyarî dê yî mendî. Erê. Eşya mi Îsmaîlî û kulfetê ê ra va, mi va nê gedey gerek tu biyêrî yanî ridê şima. Erê. 2 milyarî, va ma to perê ma têr nêday, va ti vanê înya. Erê. Heqlî yê. Wila eşya roj û roşan û guneyîn bîya. Eşya o Sidîqa mi va, 30 milyar şima da, law 2 milyaran zî bidê. Erê. Wa îş biqedîyo. Erê. Ya Quran wirdin son werd va Mahmud Quranek tu wanenê, va bixerepîyo zî, va 2 milyarî ma ra nêqedîyenê û va 2 milyarî ma bid mesele mimkun o. Wile mi kerd û nêke teselîyê mi ci ra kewt. Him boyê mi ca teng bî, mi va Quran ez şiperanê înê bînan zî biyarî, wa îş bira bixerepî. Erê. Gedê în zî Eldîn ana bi. Keynek. Erê. Eldîn nê nê. O Badîn. Tamam, ma Badîn sonra o, he. Ha, Badîn. He, he, erê, erê. Wile, mi telefon ke law badî hal û meseley dadî bawadê to nîya. Mi dîye wer telefon ver ra çî kerd, balakan mi. Nîya mezûmanê yê laj, Îsa laj Ehmedê Ebdik yo. Erê. Va Mahmud vanê çi kuro, wile mi va hal û mesela na. Va Mahmud fek Zekî û Sidîqa ra berra. Va şan 2 milyarandê xwu mi ra biwa. Va şîkeçîyê ma ronişto. Va narê wesarî Zekî yeno pîr dewlet şi dano şîkeçîdê ma. Va ez anka şina 2 milyaran şîkeçî yek yena. Erê, va ez o to rê bişawî. Va wesarî Zekî xurt bo, va 2 milyaran şit nêro. Tabii. Wile bi şan lajekî mi rê 2 milyarî şawitî, ma wele îş kerd. He. Û wile kê zî ven kerdê, vatê tenikey zerdê Zekî estê. Erê, doğru. Ha. Îşê. Ey, abonî, yanî meseleyî bela to. Ey, falan. Ey, bir de o. Ey, to zî ez vana go, hin, erê, erê. Gurî şin asena hin yo. Hey, Zek ya ma kênî ma va, zama zerdî. Va, ma rê qedir. Cixarê kes satmî. Ez o to ya paş. Ete ma rê ay bu xeylî pahalı mek. Ha paş. Ha abi. Va şu tekî zerrî tu tena zî fekî aç. Vado qedîya yî bînay bas ya. Mi va narî. Deqî, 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 deqî. Wejê xwu roja kî. Roja kî. Nîya tarî yanî. Apo ez anca. Payra ma. Ma Mamo zî bîyo. Mamo çi zî. He.